Jetzt hallo, liebe Freunde der schwäbischen Sprache. Viele Grüße vom Schwäbischen Meer, auch wenn ich mich grad ganz ehrlich gesagt auf badischem Boden befinde. Aber das ist ja egal, das werden uns die Badener auch verzeihen, hoffe ich mal. Liebe Leit, wie tätet ihr jetzt auf Schwäbisch sagen, wenn ihr mitteilen möchtet, dass euch etwas nervt, wie zum Beispiel Zahnschmerzen? Also mein Vorschlag wäre folgender. Also ich kann das Zahnwei grad brauchen wie ein Hund ein Wefzgenescht. Also ich kann das Zahnweh gerade gebrauchen wie ein Hund ein Wespennest. Oder der Schein trügt. Da hätt ich auch ein tolles Beispiel. Auch denne Spätzle gant en dicke Arsch. Also auch dünne Spätzle geben einen dicken Hintern. Oder das kann jedem mal passieren. Auch e gscheite Hen verscheißt einmal ihr Nescht. Also auch eine intelligente Henne verunreinigt mal ihr eigenes Nest. So, liebe Leit, ich hoffe, ihr habt etwas Neues dazugelernt. Ich wünsche euch etwas. Bis zum nächsten Mal. Tschüssle und Ade. Mit vielen Grüßen vom Bodensee.